Oke guys, balik lagi di channel YouTube kita Dane Motor. Nah kali ini kita akan review motor Kawasaki Z900. Nah si Kawasaki Z900 ini udah lumayan banyak upgrade-nya. Nanti akan kita sebutin satu-satu. Kita akan mulai dari depan. Dari depan udah ada master rem Brembo RCS 19 Corsa Corta. Tabungnya udah pakai Litek, udah pakai bracket tabung, selang tabung udah pakai Project One. Nah, si selang rem helnya udah pakai hel selang remnya. Untuk spion udah pakai model yang sirkuit. Hand gripnya udah diganti pakai Haris. Untuk si jalur stangnya udah pakai merek RNG. Nah, kita pindah ke kiri. Koplingnya udah juga ganti pakai Akosato, jadi udah enteng. Untuk windshield kita pakein merek dari Puig. Terus baut windshieldnya juga merek Litek. Lampu sein depan udah kita ganti pakai Rizoma. Nah, kita pindah ke bawah. Pelek depan belakang udah kita repaint juga tuh. Warnanya biru. Biru glossy. Bannya udah diganti pakai Michelin Road 5. Terus Michelin Power 5. Untuk kaliper depan udah kita ganti pakai Brembo yang GP4 RS. Untuk bracket juga udah diganti pakai WR3. Kita pindah ke belakang nih. Di bagian belakang, nah ini tutup apa si jalur pedok udah kita ganti pakai merek RNG. Terus knalpot, nih knalpot udah kita ganti pakai SC Project. Headernya juga udah kita ganti pakai yang titanium nih, full system. Jadi udah full system, jadi nanti suaranya lebih gacor jadinya. Untuk lampu sein belakang udah diganti juga sama TLTD-nya juga. Rantai udah kita upgrade pakai Eka Chain. Untuk baut gearnya udah ganti pakai merek WR3. Terus tank pad samping udah kita ganti juga pakai merek RNG. Tengahnya udah kita ganti pakai merek WR3. Nah, ini udah dipakein crash bar juga, jadi lebih aman. Nah, nanti untuk knalpot nanti kita akan review nyalanya, tes nyalanya. Terus oke guys, langsung kita tes sound nyalanya aja. Nah, ini akan kita geber. Nah, itu suara nyalanya dari SC Project dengan header titanium. Oke, jadi yang mau modif-modif bisa langsung cek IG kita Dane Motor yang ada di bawah sini nih. Nah, stay tune terus ya di channel YouTube kita Dane Motor.